See lõpuks seda ikka põnn. Seda... Proovime videot teha või? Ma ei tea, proovime või? Me proovime. Millal viimati tegime videot? Ammu. Ikka tükk aega tagasi. Me tegime viimati, suvel tegime, juunikuus tegime ühe natuke videot ja siis tegime märtsis tegime ka. Mis märtsis oli? Märtsis oli punane E30 ja siis oli üks roheline E30 ja siis oli üks Mosse, mis sai valmis oli. Oli. Ja siis oli üks 1JZ E46. Oli jah? Aga ma ei tea, lähme vaatame õue või? Lähme vaatame õue. Vaata, siin on engine. M50. Uskumatu on jah. See on M50 Stroker, kas sa teadsid või? Aha. See on M50 plokk on see. Aha. Ja siin on M52 väntvõll ja plokigaas ja veel mõned asjad. Tuli Doonor auto, mille pealt võeti mootor, millest ei jäänud suurt midagi järgi peale plokikaane vist. Ja siis tuli otsus, et davai, paneme juba esinukad sisse, kui juba nagu teeme. Ja siis olid seal veel mingid klapimajandusest ja siit ja sealt veel natukene, et saaks vaid kohe juba pööret juurde ja siis vahepeal töö käigus tuli, et davai, paneme juba ITB-d ka siis. Kolvid kepsud olid ka jah. Ühesõnaga, siin on tehtud niimoodi, et ta praegu võiks teha 8000 pööret, selles mõttes, et ehkki see viimane ots tegelikult natukene kukub, aga siis omanik ütles, talle meeldib nii, et kui on palju pööret, et on hea sõita. Ja ühesõnaga, siin ongi progeaju, Ökomaster ja full wiring, full engine build, siin ühesõnaga kõik on laiasastus uus, mis siin kapotilt vastu vaatab. Siin on veel custom 3D prinditud trompetid jah, et siin originaalis on tegelikult selline plenum ITB-de otsas, et see on Debilas toodang, aga et saaks natukene rohkem veel seda ITB häält, siis kuna see plenum oli suhteliselt vaikne, siis tehti kohe siia otsa need trompetid ka. väga edev. No väga edev. Ja nii ongi, tegelikult siin on kõik tehtud, siin on ka tagasild tehtud. Esisild, tagasild, sumpa, differ, tämper, värgid. Sumuti, mis sai ka veel ümber tehtud, sest ei olnud päris nii mõnus, nagu ta võiks tegelikult olla. Jah, ja tämperid asjad, siin on üks jagu pusimist olnud, et see saada ka mõnusalt tööle, sest et kõrvalisi helisigi kus sisse tulema, et siin on M3 ketipinguti ja nii ongi. Need auto on üldse mõnus. See puuklots on eriti mõnus siin. See on kolmas mootori padi või? Praegu ei ole käigukasti küljes. See on tegelikult see auto on eriti äge sellepärast, et omanikul on niisugune visioon, kuidas auto peab sõitma. Et siin ei ole lihtsalt laotud tükki külge ja tehtud, vaid see on omanikul on visioon, kuidas ta peab ennast tundma, kui see autoga sõidab. Ja tegelikult mul on päris lähedal sellele, et see nii on. Tegelikult ta sõidabki nii hästi. Lihtsalt vanad käigukastid teevad suhteliselt koledat häält, et omanik tahab, et oleks eriti mõnus, siis sai see kast ka alt ära võetud ja üritame aru saada, et teeb natukene niisugust vana kasti häält. Vana kasti häält, jah. Aga proovime teha nii, et ei teeks. Et ühesõnaga ongi kõik, siin on tagalupud, asjad, kõik on tehtud nii, et see auto teeks mõnusalt kaapsu ka, kui vaja. Ja käiks mõnusalt pöördes, see oleks niisugune nagu üks mõnus E30 olema peab. Rullnab ka pill. Jah. Saab ketsi teha, saab pööret lasta, saab burnouti ka teha, sest siin on line lock ka. Vaat siin uhked rattad ka. E30. E30, see paneb kõigil südame põksuma. Sa oled mingi Bemmi vend siin või? Mina või? Jah. Miks? Ma ei tea, ehitad siin mingit Bemme ainult. See on niisugune, see on ajalugu. Sa oled mingi endine võidusõitja või? Ma olen kõva võidusõitja. Või sõiduvõitja? Teiseks tulime. Midagi võitsime ka ikka lõpuks. Aga sellega sõitsin mina ja Allan. Sõitsime koos võidu BB Cupi. Tulime Eesti meistrivõistluste teiseks, nii et ma võin rahule jääda. Pole paha. Mis pill see on?
see on oma valmistatud sõiduk. Ahah, kes see valmistas? Raketibaas valmistas selle. Päris tuus. Aga ma arvan, et umbes sellel maal pooleli, et see oli täiesti pulkadeks. Kindlasti, jah. Ma arvan, et seda puuri selle ümber ei ole vist üle näidatud. Äkki mitte, jah. Talvel tegime ühesõnaga palju asju tegelikult, jah. Paljaks, raamvärvi, turvapuur, sillad alt, mis iganes, mootori osa natuke ringi, see õlituse teema ja käsipidur. Need on asjad, et ta saaks ka arvele, et ühesõnaga ei peaks enam midagi ümber uuesti tegema. Nüüd on pulkadeks ja vandub kokku niimoodi, et ta oleks ta valmis. Eelmine hooaja lõpp saime natuke sõita, nägime paar murekohta ära, mida see aasta lahendasime. Praegu tundub, et on enam-vähem okei, et natukene veel seda õlirõhu teema, kuna see kartel on nii palju ümber tehtud, et tuleb õlirõhu asja veel timmida, vaatama näitan. Siin on meil niisugune asi. Paak. Ja, see on paak. Ja selles paagis on õlirõhk. Ja selles paagis on nii, et selle paaki avatakse siis, kui on vaja mingites hetkedes, et oleks natuke rohkem õlirõhku, kui kartelis pump suudab õli võtta. Et see klapp avatakse ja surub mootorisse õli juurde. Ja ainult siis, kui seda parasjagu vaja on. Varu õlirõhk. Et see enam võiks lahendada meil selle probleemi ära. Siiamaani tundub, et ta töötab, aga elab natukene seadistamist saada, et siis rajale minna. Seda auto mõned korra rajale käin, vaatan, siin on best lap ka. Jah, seal sai mingi karika ka vist, jah. Ta võitis oma klassis ka, sõitis 1.27 umbes kuskil sinna, see on sõisi keskel vist. Ja aga tegelikult see aeg, seal on veel natuke parandusruum, et see on päris selline hull masin, millega sõita. Kiiresti. Sellepärast need torud ka said siia külge pandud. Sest eelmine aasta lõppes sellega, et klient sõitis selle auto korraks põllule, tegi välja kõveraks ja siis peale seda ütles, et ikkagi võiks olla midagi. Et pea esimesena vasta maad ei läheks nagu. No nüüd on. Tom tegi meile. Keevitusmees. Keevitusmees Tom tegi. Tegelikult see on veel nii peen ju vaata, et siin käib see esimene pool ära ja siin saab ainult turvakaare jätta nagu. Nagu ta enne oli. Et see on kõik nagu mingi see FIA mingi spets need liitekohad ja... Need on tehtud ka tegelikult siis nende reeglite järgi, mis laadsed sarjad sõidavad ka. Ehk et sai võetud enam-vähem snitti, kuidas need Venemaa sõidetakse nendega võidupäriselt. Sai võetud snitti, et kuidas need puurid torud on lahendatud ja niimoodi on see ka siin disainitud. No väga tuus. Meil oli veel paar pilli, mis me lõpetasime eelmine aasta. Tegid nende rohkem kui paar, aga ma vaatasin neid videosid, millest me oleme nagu midagi filminud, siis materjali oli ainult paarist. Jah, sa lihtsalt ülejäänud ei mäleta see, mis seda me ei mäleta enam. Igast väiksemaid ja suuremaid asju on vahepeal läbi käinud. Aga oli, Mosse sai sõitma. Mosse sai mitte ainult sõitma, aga sai ka arvele. Et M52 läpiga Mosse, mis oli tegelikult 30 aastat kuuris vedelenud ja ilmselt kadunud inimese nimel. Ja sai ka sellest hoolimata sai see auto arvele ja sai õige omaniku nimele ja sai M52 mootoriga registreeritud, nii et see kuskil Saaremaal praegu urab ringi. Täitsa nägin vahepeal mingit pilti ka kuskil Miidil või kuskil ikka toimetab vist. Ja siis sa tegid ju... BMW oli. Jah, XZ. Ta alles käis hiljuti läbi ka, tegime veel natukene Dünos Fine-tuuni. Ta oli vahepeal natuke ise putitanud, pihustit kontrollinud ja no nii petnäpet ühesõnaga. Ma olen ringi sõitnud sellega. 46. 1J, diislikastiga. Progaju. Jah, Max Eku. Ja muidu stokk tegelikult. Jah, stokk mootori poole stokk selles suhtes, et eks tulevikus on plaanid ikka. Seal jätsime veel kliima, mis on natukene erilisem vaata, et juhime ka Maxiga kliimat. Ja pisikas. Ristasime ja pisikas ka ja ristasime ühesõnaga Bemmi ja selle Toyota kliimasüsteemid. Tegime kõik torustikud asjad ringi ja ongi kõik see dash ja can'i osa töötab nii-öelda kere pool ka. Püsikasärgid, särgid ja... Ja siis oli veel, tegelikult see on nii vanna teema, et see ju sõitis jäärajal veel juba selle peal. Roheline Bemm. Ja roheline E30 sai ka Max Eku.
tahaks niimoodi, et see kaasreisija hirmus täis laseb, et jalgadega vehkima hakkad, et siis... Et ta ei saa pihta kuhugi. Ja, et ta ei lööks pihta. Makseku reis. Makseku reis ja sõnaga ta valis vist selle pärast, et drive-by-wire värgid hiljem, kui tahab, või no unistus on, et DCT kasti kasutada nagu. Teeme selle jaoks kohe mingisuguse valmiduse ka. Aga väga palju teha ei saa, aga nipet-näpet mingid toited ja asjad ja... Jätame mingid asjad olen nagu mõelnud selle peale ja nagu... Jätame mingid asjad ootele nii-öelda. Aga no vaatasin netist selle info järgi ja umbes siis selle järgi nii-öelda käitun, et... Teeme mingid eeldatavad liigutused ära ja... Ei no juba see drive-by-wire on eeldatav liigutus, et sellepärast sai ka nagu see nii-öelda reis pandud, et see toetab drive-by-wire'it. Ja. Et siin veel salongi pool kaitsmekarp, LED-värgid ja varsti võiks unistada siin mõne päeva pärast käivitamisest või? Mõne õhtu pärast aastad öelda. Jah, aga nii ongi. Näitame uusi asju ka natukene siis või? Mis meil praegu on? Tavai. Pontiac Fiero. Fiero sai ka Tesla mootori vahele ja sai custom poolteljed. Ja, need panime külge ja... Ja nüüd TalTechi tudengid mölevad edasi, et see hakkaks, mootor hakkaks jõudu ka tegema. Joki-jo! No varap! Tesla Swaps Tesla Rossale. Ja siis on siin esimene kinnitus, hakkab... Punktid hakkavad oma kohale leidma. Punktid. Said aru küll? Ühesõnaga see üks on veel lahti siin. Selle mõõdame ka paika ära, loodid ja asjad ja mõõdulindid ja siis teeme külje oma valmis, arvatavasti siis teeme tagumise ja siis paneme mõned kassetid, et tugev oleks ja ongi 1 miljon. Jah, siis on rünn või? Ei, siin on vist vaja veel mõnda asja teha ja see lõpuks ei tee ikka rünn. See teeb... Teeb jah. No viimase peal. Kes see on seal? Ma kuulsin, et seal pidi olema see V8 Sierra. Tegelikult või? Ära hea. Kujutad ette M60. M62. Teile asi kohe. No, lähme vaatame seda veel. Vaatame. Wow. Juhtmeid ei ole küljes. Meid ei ole küljes, jah. Mis värk sellega on? Just sõitis alles, ma nägin üks päev. Siin oli Megasquirt 3 peal. Ahah, ta loobus sellest. Imeliku otsuse vastu, et paneb Makseku reisi. Imelik? Eriti imelik. No aga las paneb siis, kui tahab. Siin on tegemist siis 62, nagu sa ütlesid või? Jah. Ja Street Legal. Jaa. See on arvele võetud. Ja nii ongi. Ja vaata, kui palju siin ees ruumi on. Väga mõnus. Siia saab igast asju panna. Tegelikult me siin tõdesime, et väga palju ei ole ruumi nagu. Tundub palju, aga tegelikult on keeruline. Esialgu tuleb siia mahutada Makseku. Siis vaatame edasi. Võin öelda, mahub. Eks see ikkagi Megasquirt on natukene ajast ja arust tänaseks päevaks, vaata. Makseku on ikkagi kindlasti... Vist olid natukene printerpistik problems, jah? Ja. Et natuke raske on, kui ei tohi kuhugi pihta minna, vaata. Lähe pill. Kurb küll, et BMW mootor, aga no, tuus ikka. Vähemalt on V8, jah.